Thank you. Okay, ikhat Michael Singh chu ken question khat ga dong inge. Michael Lamjathang, ikhat iti le Imphal a na kichon lut di hitam? Just in one line, give me the answer. Iti le Imphal a na kichon lut di ham? Let him take his time, yeah. I mean, he's here as our guest. Go ahead, sir. I'm not a resident of Imphal. I don't have any properties in Imphal like other Kukis do. So for me, going to Imphal or not, that's not a priority for me. Peace na bol got nu hita lou, nang Meitei ho toh. Na sopi numei akeu changa, akeu vo a min lampi a akai a, ato alu atham a, hichu ho loi ta nang peace na ga bol got. That incident is a different incident. No, so, imacha different incident hilou pi chu ti chu. Ei pao a ka ho le, ei pao in ei donbut tang. Na jachat ham, na pao na tho ngam lou ham? Thadou pao ti ta ti, Thadou pao ti ta ti, ipi ei pao na ti ham? Ei pao ka ti nge hi dong. Ei pao in ei ho tang. Henge Thadou pao. Kho ka sa nei sa ham, Thadou pao hi chu la. Thadou pao na ti. Ka tho hi Thadou pao, kei jong Kuki chanu. Okay, that's good. Iti le, nang, ahile, Imphal a, in mun lou mun si kicha bon nei lou hi la, chu ipi dinga chu nangin, Meitei ho toh kicham ding, ateng le hiti a chen khom ding na ti ham hile. It's not about peace. Nang, ngai tang, nang a Imphal a bon, nang a Imphal a bon ga cheng lut go lou pen chun iti dan a chu peace ga na ga sem got ham? No, I'm not making peace with Meitei. It's a community understanding between Thadou and Meitei. And we want to make an understanding with all the communities. Thadou, don, imasa Thadou, Thadou ti hi tang na jachat lou ham? Thadou Inpi, Thadou Inpi, ngai tang, Thadou Inpi got, Thadou Inpi in jong PR lha a, nang thilbol chu amahon ka hepha pouve ati chu. Nang Thadou Inpi hi, nang Thadou Inpi Manipur hi, na gang ho tabou hi chu, mi li mi nga Thadou Inpi na nei u hi chu, nangho a hi. Adih chen in kihet tang. Thadou, Thadou tin lang, Thadou, Thadou tin lang, nangin ka sopi ho jouse toh hin, hi, nang Thadou nahi ham? Hello, nang Thadou nahi ham? Thadou Kuki kahi kei. No, Thadou nahi ham? Kei ei mi kahi, kei ei pao tho jouse mi kahi. Let's not go into this debate. Hello, no, no, no. La, Michael Lamjathang, hichi hi ka nga hi chu. Hichi hi tonsot na gal kipana pana hichi hi ka nga hi chu. Nang toh pa, nang toh kihou dinga nei donbut tang. Nang Imphal a, in mun sipi jong nei lou hi la, acheng lut ding bon hi lou hi la, chu nangin cha chu, Meitei ho toh peace na ga sem got. Ipi dinga peace na sem got ham? Meitei ho toh ipi dinga peace na sem got ham? Ya, Kuki ho toh Meitei ho chun peace na sem diu hi a. Keiho toh ka kinah lou hi a. Na, simple. No, toh na kinah lou le na til chang dinga chu peace na ga sem hi o. Iti dan a na amaho toh peace na ga sem got ham? Hey, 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 hey. Lamjathang. Guys, guys, ngai, ngai o, ngai o. Toh Meitei kinah poi. Okay, just one second. Everybody will get a chance to speak. Okay. So Maya, if you are, I will give you a few seconds more, and then we'll go to the other speaker. All right? You guys just unmute your mic. Yeah. Thank you, thank you. Michael Lamjathang, ngai ta. Na ponsil jong, ka ponsil kibang. Na pao toh, ka pao jong kibang. I chondan u jong kibang. I neh u jong kibang. Hoilai a chu nangho toh keiho a kikhetna um ham? Hang, in donbut nu. Hoilai chu nang toh kei kikhetna um ham? Hiche chu ponsil chu ipi hi a, na pao chu ipi hi a, na thi ni teng le, na longa a kap ding, na vui ding hi keiho mama kahiu chu o, na kihet nam? Hiche lang pang chun sei dau ta, identity chu kisuhchet masat ngai, na identity u chu, na tribe hiche, nangin hiche gal hi identity kichepna na nei got hi chu o, ti chu hilai tah chu adih lou chu o, na mi, na sa, na sopi, na sanggam, thisan lonna hi chu o. Hiche a chu, emotion, sentiment chu, kei jong ka thil tamtah, I have, kei jong ka loss o, no, se ni lo chu na. Ngai ta, ngai ta, ngai ta. Khat, ngai ta, ngai ta. Gal hi, Eiho na identity kichepna ding hilou chu. I sopi, nang pasal nahi chu o, na thilchang nalou ham, na sopi numei akeu a hung ki me a, anoi asu kitham chu. Kei numei in kathoh jou lou pi chu o, tuni geiya jong. Chuchu jong chu haimil hih tang. Tu pet tah hin kichem hih in kati hi chu. Tu pet tah hin i insung u hi sukeh ding. Keiho chuchu kahiuvin, nangho chuchu nahiuvin. Keiho toh i galmi teu vang kakicham diu ahi nati chu. Chuchu avel vel in kigel tang o. Nadam lou ni, nathi ni teng le nalong chu pon hung khu ding, nalong chunga chu ahung kap ding chu. Keiho mama kahiu chu o. Na chunga hi kalung na a, kalung nat hi chu. Ahivanga hi khatvei vei le phat tah a kagel kit teng le, ipi dinga nang tabang mi mantam hin, ipi dinga i nampiu sunga pang ding golouva, a kale langa napan ham. Mi pamai nahi chu o. Kalung nat dan hi, hichi nikho hi nang toh na, mela i kihet hon lou vanga, hichi nikho hi nang toh face to face a hiti, na koma hung pao ding hi, hichi hi kanga lel hi chu. Nang toh direct nga kihou ding hi kanga lel hi chu. Numei kei bon, nahe nam, numei kei bon, kalung chang hi, apohna ding umlou ahi chu. Akoina ding umlou hi chu kalung chang. Pasal nahi chu o, tah chapa nahi chu nakihet lou ham. Tah chapa. Hoilai a chu naga kitumsah got teitei ham. Mi nuisat bep kihi chu o tuni nikho a hi. Eiho le eiho sung chu, i ngol u jong le, i kinah u jong le, kinau hite. Mi toh kidel hi chu o, mi apa mi toh. Are we having the real Lamjathang? Yes, Biswajit, this is the real Lamjathang. And I think I have taken too long. Thank you very much, the host and co-host. No, it's absolutely okay. Who is this Lamjathang? Guys, guys, given important in this space? Hold on, yeah, there is a system here. Okay, there are so many hands have been raised. Okay, so let's go one by one. We all want to talk to him. So let's try to keep it very short and let's all give each other an opportunity to express what we really want to say. Yeah, I would request Yeah, let this minion speak. Everybody, I would request everyone to not just unmute their mic and make comments. Otherwise, I will remove you. This is a serious space, and today was not a good day. So let's all, you know, have some self-respect. Michael Lamjathang, I think Maya, are you done? Yeah, just give time to others. I'm done. Yeah. Thank you. All right.